Pathen gal jo ahi. Hallelujah, Pathen thangvah tai. Mi Pathen henga kipeh teng le thil kidang soh ahi chu. Min Pathen abel teng le van Pathen in ahuhdoh ahi chu. Amaho chu lakh 4 lakh 5 gal hilou maithei. Ahung kitol ho khu lakh 20, 30 vel hi diu chu. Amaho dinga chu pang jou talou hi leu a chu, Pathen akom u hita chu. Hijeh chun Psalm number 26 chang 1 na kona chun isim a ahile, Pathen hi genthei pettah, hesoh pettah a ikiselnau, our refuge and strength. Ikiselnau hi in times of trouble. Igenthei nikho a ikiselnau le ihoidohnau, eihuhdoh chu koima dang ahipoi. Van Pathen Janel Pakai, Alpha le Omega, twisin, twisan matung hinpui galkai a, lei Canaan gam pui galkai a, van Canaan gam eipuilut diu chu, he is no other than Yahweh the Christ, the living God, eternal being, Lord of Lords and King of Kings. Pathen hung kikum te. Pathen hung kikum phat na chu mipi ho chun themgaopa, chuteng le Jehoshaphat koma chu asei ta chu, mipi ho kicha hou vo. Pathen in hitin asei e, Thus says the Lord. Pakai in hitin asei bouve, kicha un, hiche gal hi keima sat ding ahi bouve. Nang kicha un, hallelujah, Pathen thangvah tai. Na chon, na khannau, na hinau, Pathen thu toh kitoh uva ahile, ipu ipa uvin ana dalha thucheng chu sumil uvin, amasan ama gam le chonphatna ho nasa vo. Chuteng le adang jouse kipe diu ahi te, adang jouse lah a chu apang lou khat cha um talou ahi. Adang jouse lah a chu haosatna jong pang tantin, service jong pang tantin, damtheina jong pang tantin. Chuteng le mihem damtheina jong, gancha jong, nei le gou jong pang tantin, apang lou cha khat cha um lou ahi. Ka lainat. I gal u hi, chuti tah boipi pou. Gal um jing lai teni ipi ipi threaten eibol hen lang. Threaten after threaten, khat kichai le, jat chom chom in, ipi sei lang le, olmo hi u. Achapa bon khen le hel a eipe pau chu. Ijakai eipe lou diu ham. Rom bung 8 chang 30 a konin hoitah in ve tan. Pathen thu hi dol khat hung kipe lou ahi. Ve tan, Elisha le asopa chu Philistine te le pankhompi ho, Syria ho kitol a. Asopa kichawal behseh ta chu. Vo kapu, iti diu hita, kapu Elisha. Melma hung konpi khu simi ta jat to jem, twikhanglen a nel jat, vaukam a nel jat, chunga sia to iti hita. Apen a Pathen in asopa Elisha chu ahin houpi. Asopa chu avetsah ta chu. Vo, kati jou van mi Janel mu ta chu. Ve tan. Hilai a hung kon melmate sangin eiho panpi. Pathen sepaite khu ve, eiho panpi tamjo, hallelujah, Pathen. Second Kings bung 19 chang 35 chu, vela chun, Assyria te chun, Judah te chun bulu tauvin, Amor tin asei uvin ahi, vannoi leiset hung kiphudoh pan a, Assyria te masanga hi koimacha pang jou lou ahi tin asei uvin ahi. Hijeh chun Hezekiah, hiche thu a hin kilhep lungmong in um hih. Na themgao ho koi kon sei jongle, hiche chu jou thubuh ahi tahsan hih. Tua nabol ding chu kei koma nahung kipelut ding. Tax nahung kipe ding. Gal nabol lou ding. Chuchu nang dinga last warning. Ati lou le kasuhmang ding. Pathen president Isaiah le Hezekiah chu, hiche thu jal lhon phat na hi, ipi asei lhon e, ipi abol lhon e ati le, houin langa alhai lhon ta chu, Vo Pakai van Pathen, tua hin Assyria lengpa Nebuchadnezzar, nitel Sennacherib te hou tauve, eigil tauve, Pakai ipi kati diu tam, ati phat na hi, thu khat hung ging kit ta chu. Ipi asei je, mipi ho lunglen lou sa. Hiche hi kei eicho ahi na. I will face him. Do not fear. Hiche hi. Pathen in asei chu la. Asei chu ipi aguilhung ta. Second Kings bung 19 chang 35 na chun, jan a khang kimdon ta hin, Pathen vantil khat ahung kum in. Aten angai bu, Second Kings bung 19 chang 35 na chun. Jan a khang kim in, Pakai vantil khat ahung kum in, Assyria te nga phul a chun. Assyria sepai te, 185,000, athat in, achai lou. Hallelujah, Pathen thangvah ta. Amen. Vantil khat seh seh. Hijeh chun Assyria te hi kicha behseh uvin. Amaho le amaho kisat touvin, tokeke in gamlang ajam tauvin. Hiche context a hi tuna kasei. Kicha hi. Fear not, I am your God. Be still and know that I am your God. I change not. Kicha hih in, keima na Pathen kahi, keima kikhel lou Pathen kahi. I will do it. I will fight in your favor. Nang thakhen kasat ding ahi. Lou jol a chonset pai kha. Kitah tah in hinkho mang uvin. Soma khat hoi panpi uvin. Pathen a na kingah jing. Kineosah tah a hinkho na man uva. Atamjo a taona, taona, taona. Na lamlhah khomol khol le tol a. Khol a na che teng jongle na tao a Bible na phodoh a. Pathen a na kingai a na bol jouse. Pathen khut a na pedoh a hin. Chilou jol hi Pathen in hin kingah tum nante. Pathen thangvah ta khut beng te. Ipi ham kicha. Psalmist in asei kula, Psalm number 27. The Lord is my light and my salvation. So whom shall I be afraid of? Pathen chu kei dinga khovah a ka thahat ahi, koi ka kichat. Pathen in leiset a hin Assyria te, Babylon te, Rome te vang chu anang jou pon, adang vang chu ajou kiti lou vang chu kichat hung tho. Sun nichang sat noiya Amor mite hung kona Israel chate bah gam ding phat a, Joshua lamkai an ngol a taona nei chu la. Joshua bung 10. Amor mite hung kon ei bah gam ding ahitai. Hiche jeh chun nangma hung kipan in. Ka melmate hi ka jo masang sen. Gibeon a nisa ding den hen lang, Aijalon a nisa ding den hen. Pathen thangvah tahen. Iti ta, Mose sei lou. Sun chang noiya chu nisa hi Se talou chu. Ka mu hilou, kis Bible a kisei kasei chu. Se talou. Se mong mong talou. Is God bias? Pathen chalang nei ham ahipoi. Atah tah taote Pathen in suna lou. Nikhat lam tabang chu nisa lha thah chat talou na. Hallelujah, Pathen thangvah in khonung e. Chungnung pen Pathen. Hiche khol le vel hi eingah tum peh o. Kalungsung se ponensa sa tin. Tua hi alhangpi a chu jat le nam hi jeng jongle, tua kihon jong tunia nangho kathupeh hijatpi hi athu nangai uva, Pakai na Pathen u chu nangailut uva, nalungthim pumpiu le nahinkho pumpi a ama najen uva ahile, keiman aphatcha nangho gamsunga gotwi kajusah a, go masa le go nukha kajusah chet ding ahin. Chuteng le nangman nachangpang jong, nalengpi thei jong, nathaotwi jong, nakikhop tup jing jeng thei ding ahi. Chujongle keiman nabong hon ganchate dinga, nalou jao dunga hamhing kapousah ding, nangma jeng jong an naneh uva setsetna nam ding ahi.